kipana kahin phong e. Na kithopina jal le nahon ka video na vet jal uvin hiche Google AdSense pin ahung thei ta chun ka kipana kahin phong in. Hiche ka YouTube channel hi 2017 langa kana nei hiti jongle, hiche moni khatvei September la pan kahin boipi a, verify kabol a le withdraw kham alhin phat le withdraw chu kabol thei tan, hijongle ka withdraw kham lhin na ding vang chu naisai pon, hi chu ka channel jong hi subscribe jong hi 10,000 jong hi nai pon, 8,000 lhing gu pan pan ahin nalai chin. Video view jong alhangpi in atamjo hi view nei hin bolpi jing uvin ahin. Ajeh chu video ijat kei upload jongle view a chu hithei lou hin tin, tu chunga kha.